Murda hóbor failam, zibá Bangladecór añárar Cek Khaleda Ziya, Allah ibáre Jannatul Ferdous zaga douk, musolmanor uggwá netri, dol, maa fuar lese tobarruk ammede, Allah ere fuar cehara an zinda nozore saibolla maa fuare zinda thiya fan lai, endilla buza zar. Sapta ani kono fan lai tokriban maa fua deka óiye de, duniya botti maa fua gelgoi. Beci zulumor cikar ede gelgoi. Ekkale baca táileyo, arekkale zuta boni zagoi. Ekkale tuangor táileyo, arekkale gorib boni zagoi. Etolla hoó de, kodore nemot kode baade zowal. Nobi alaihissalam hoiye de noni, fañsán ciz kode aibor age fañsán cizore tuáñra gonimot buzo. اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وصحتك قبل سقمك، وحياتك قبل موتك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Buzíte sailé, soffe matom ehón Bangladecor maze beci óibo. Ek kale raza tákileyó, ehón morar fore homan homan. Gorib ók, tuangor ók. Sada holle berai, hoboror garat maze order gorai diye bole. Honikke raham gori honi ar no hobo, ar ma bole rakon iba raza asíl. Añí ekka sai sai táitam, añár decor raza bari ekka rakó na. Añára ekka sai sai táitam, honikke no hobo, ki hobo de? Zetunin doro bútore hayat asíl, niyas asíl hoiye de Khaleda Ziya. Ar ehón hoibo de, e murda ba horoi. E murda ba toratori dofon goro, dofon gori felo. Allar nobiye hoiye de noni, tinnan cizore deri no goitto hoiye. Mori gele goi mottor gore murdare dofon goitto hoiye. Khaleda Ziyare toratori dofon gore ar no hoibo, hoó de murda ba dofon goro, murda ba hore. Duniyat táite lori Khaleda Ziyar nam furai giyé goi. Héndilla beggúnor halot héndilla. Etolla Allah ere beggúnore husne khatima nosib gorouk. Murda ókkolor halot sai de añárar iman taza goribolla toufik douk. Koborostan ziyarot gori, murda ókkolor dua gori, murda ókkolor ziyarot gori, bimar wala ókkolor timardari gori, iyadot gori, ziyara gori, nize ibrot hásil goribolla toufik douk, nizor imanor maze ezafa óuk, nize husnul khatima ói faribolla, kucíc gori faribolla Allah ere toufik douk. Beggúnore husne khatimar maze Allah mout gorouk. Ar Khaleda Ziya no, kailla furuk Sheikh Hasina zaibo goi. Khaleda Ziyar bere giyé goi, Hasinar baf ó giyé goi, Hasinar ma ó giyé goi, añárar baf dada ó giyé goi. Ere duniya yiánor maze kiyó no táibo. کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ۔ Óitolla zattú sehet asé, biyaram foribar age nizor sehetore dam do. Mout aibar age de zindigire hayatore dam do. Buro óibar age de juwanire dam do. Háli tákore temore ki nam go, bizi óibar agottú dam do. Ín Nobi alaihissalam hoiyé de hono hotá. Din zodi añára buzito saile, añáralla nejator wosila kafi. Kiyólla íba añáralla bili hadi, sirate mustaqim. Nobi alaihissalam. Aijja so Khaleda Ziya mara giyé bili hono honikka raham gori ette hono íbare no tuibo. Odor meri bútore golai dibo goi. Mori giyé, furai giyé. Engo bode. Kintu íbar loge ki dibo de? Amol. Tinnan ciz bede wapes ói zagói. Maiyafuar loge za de híttun. Baki 2 inci zaibo de. Hér bútore ekkán amol. Híba amol bála goijjé de óile híbar bace tebol mazé Allah híbar jonnotor faisala goribo. Kobor azabottú maf goribo, koborore jonnotor bagisa banai dibo. Añára beggúne dua goijjum, beggúne husne zon goijjum, Allah híbar khair gorouk.